Enak sih. Kumpul apa situ? Wah, saya itu. Masa tungguin sih, jangan tahu apa yang enak. Eh, bedog nih. Tenang itu. Nah, ini, nah.